sé si se alcance a percibir, pero es un ruido aquí en la parte trasera. También es un poco confuso, se escucha como si fuera aquí adelante, pero ayer que yo levanté el carro para revisarlo, se sentía mucho en este valero trasero derecho, el de acá de este lado. Entonces, ahorita poniendo un poquito de atención, sí se escucha, se siente de hecho aquí en la parte trasera.